Hello loite ho, 5K subscriber ihung lhun tah jeh uvin amasapen in subscribe ana bol ho jouse nachung cheh uvin kakipana kahin sei masapen in ahi. Tuchung hin South Indian movie lungset umtah khat explain ana bol kit u hite. Hiche film min chu ahile Pugaru akitin ahi. Film hung kipatna hin kho khat hi ana kihal in ahi. Hiche kho kihal chu postman khat hin koi hal ahi ti ahet ahi jeh in police ho thu pe dingin hiche kho chu koi hal ahi ti seipeh dingin ana che go tan ahi. Hiche a hin achapa in, Hepa, hung kino in, hung vah in, nahung lhun kahsea bu kana neh lou ding ahi, nang nahung lhun tengle bou thakhat na ineh ding ahi, atipeh in ahi. Hiche jou chun apa jong police station lang jonin ahung tan, cycle khat hi ahin kitol in ahi. Hinlah vangset umtah in amaho tahsan u, a Pathen u Hanuman lim umna kom laitah a chun miphalou hiche khohal ho lah a lamkai pau chutoh pasal chapang khat hin postman pa chu gari in ahin tat kha lhonin, amanin jong avet lhon le athi lou lai jeh chun postman pa chu gari in avel ta kit lhonin atat lih lhon tan ahi. Hinlah postman pa athi masang chun amaho tahsan Hanuman masanga chun achapa lim chu ana vetsah in ama jong hiche lai muna chun ana thi paipai tan ahi. Hiche postman pa hin cha pasal khat le anu, ajinu, amaho li cheng uva ahin, inlangin ajinu, anu chule achapan ana ngah ngah jengun, achapa jong hin an nehkhompi dingin ana ngah ngah jengin ahi. Hinlah apa chu ahung kile mong mong tapon ahi. Hiti hin phat chu hung chal chal in a in u aumnau in bhara jong akipeh jou talou jeh uvin, atehpi chun amounu koma chun, Ahipoi, nangin ji nathah nei nga ji, atile amounu chu anompon, hinlah atehpi chun, Nang nakingailut banga hiche chapang hi nagelkhoh a nangailutna hiche chapang jal a hi ji nanei anga ji, ama khankho hi nasempeh anga ji, atipeh in amounu chu ji nei dingin asol tan ahi. Hiti hin amounu jong chu ahung kigel gel in, Kachapa hinkho semna ding ahipou le, atin, ama jong ji nei dingin nikhat chu ahung kigel lha tan ahi. Hiche achapa min hi Sivu akitin ahi. Atehpin jong amounu jah a chun, Nachapa hi kum ijat ham khat ahung khanlet kah a boarding a ikoi anga ji, atipeh tan, hinlah amounu chun, Iti kachapa hinkho gelna jeh a ken ji kinei go a, ipi dinga kachapa boarding a kakoi ding ham, atile, Ahipoi, nang naji nei hi hoitah a ahin hetthem theina dingin boarding a ikoi anga jin, phat chomkhat jou teng aman jong hin hethem intin, chujou teng chule olin ahung khanlet teng ladoh taute, atipeh tan ahi. Hiche jeh chun amounu jong anomin achapa Sivu chu boarding in ahin koi tauvin ahi. Sivu hin niseh le apan call ahin bol ding angah jingin, hiti chun boarding pama veranda a phone kikoina koma chun atou jing jin ahi. Nikhat hi anu ama ve dingin ahung tan ahi. Hiche phat chun anu komin, Heno, kapa hoiya che a, ipi dinga khatvei cha eihung vet khah lou ham, ati tan ahi. Anun ji thah anei lam chu achapa hin ahet lou lai ahi. Hiche phat chun anu chun agel le alung aseh in, alai ana behseh in, aji thah pa chu akol tan. Aman jong Sivu hin apa hol hol jengin, hiche jeh chun khatvei beh kihoupi in, ati tan ahi. Hiche phat chun aji thah pa chutoh akihousah tan. Sivun jong, Hepa, ipi dinga hiti chan khatvei cha neihung vil khah lou ham, kaloi kagolte anu apa hung jing jeh a, ipi dinga nang nahung khah lou ham, atile, apa chun, Ahipoi boi, tulai hi kanatoh aboi behseh in, kei jong gampam in kache in kahung vah thei lou ding ahitai. Hiche jeh chun nang jong lungneo louvin, phatecha chan lekha hin kisim inlang, nikhat le kahung kile tengle kahung kimupi thotho ding nahi, atipeh tan ahi. Hichea chun Sivu jong akipah in atha ahung nomdom tan ahi. Hinlah anu chun achapa chu ave in alainatpi lheh in ahi, alungthim in akap kap jengin ahi. Nikhat hi apa thah chu ahungin, ahung kimupi tan, Sivu koma chun, Boi, napa toh keini mun khat na na katoh khom lhon ahin, ama jong aboi behseh in, nikhat le nahung kimupi thotho ding ahi, ana tipeh kit in ahi. Hinlah ajinu chun, ahipoi, aneo a pat a hi iseipeh a pha hilou ham, atile, ajipa chun, olin hin hethem nante, tuin chapang hina lajin, imacha hethem hih lajin tin, hijeh chun ahung let phat teng, olin thil ima hin hethem teng seipeh naite, atin ajinu chu ahil tan ahi. Hiti hin phat chu ahung chalchal in Shivu jong ahung gollhang tan ahi. Nikhat hi aloiho khat in Shivu koma chun, napi in anat alele, tin ahung seipeh tan ahi. Hiche jeh chun Shivu jong api kom langa dingin agan agan in ahung phei tan ahi. Api in hiche ni hin, naneo laiya pat nana nga nga jing napa chu a itia hung talou ding ahi, atile, ama jong alung adong lheh in amitlhi jong ana longdoh tan ahi. Hinlah hiche a chun alungthim in, ahile hiche nikho a hepa tia phone a kakihoupi chu koi ahitadem, tin ana lungdong lheh tan ahi. Mi jouse akom avel a umho jong Shivu chu aveuvin, alung u ana lheh in amitlhi longlou ana umpouvin ahi. Api in Shivu koma chun, nanu hi nahin suhlhaset louhel ding, nitin le phat tina ama kipana ding bou nahin gel ding, nahin umpi jing ding, nahin venbit jing ding ahi, atin. Hiche asei jou chomkhat jouvin api jong athi paipai tan ahi. Api athi jou hin amaho chonna ngaidol in api chu ahin go tan. Hiche ago ni ahin khosung mi konkhat in hitin ana seijun ahi. Anu in ama nopsahna ding bou akigel e, achapa hinkho ding gel louvin jithah akine ji, atiuvin ahi. Abang khat chun ajineina a jong khu mi soh a pang ahibouve, ana tikit un ahi. Abang loi khat in api thi nikho jengin jong achenna ten ahin solpouve, ana tiuvin ahi. Hiche athusei ho jouse chu Shivu in alungthim in samjang leiset chunga amun mang theilou bangin, muchi bangin ana kitu tan. Hiche jou chun anu kom langa dingin ahung tan ahi. Phat chomkhat jou hin anu le ajithahpa chule chanu numei khat jong hi gari in ahung un ahi. Hiche khosung ahung lhun uva chun nupi khat hin, gollhang khat in na inma jouvin nangah ngah jenge, atile, anu chu ahung kingdot jengin, anun jong achapa Shivu ahi ding chu agingchan, anai phei phei jin agah vet le achapa Shivu chu ana hitan ahi. Hiche phat chun aman jong, na boarding umna a naphat phat hinam boi, atile, achapa Shivu in anu koma chun, henu, jithah nanei ham, tin ahin dong kit tan ahi. Anu in, ken ipi kadoh a, nangin ipi a neidonbut ham, atile, achapa Shivu chu amitlhi long pumpum in anu komin, henu, jithah nanei ham, neiseipeh in, ati tan ahi. Hiche phat chun ajithahpa chun, Shivu boi, insunga cheu tin, olin kihou u hite, atile, Shivu chu alung ahangin, ken nang kakihoupi poi, kanu kakihoupi ahibouve, ati tan ahi. Hitichun Shivu in anu chu jithah nanei ham tia adoh doh phat in, achenna a atehpi chun, henge jithah anei hi, hiche jong chu nang ding agel jeh a hung cheng ahibouve, atipeh tan ahi. Hinlah Shivu chu alung alhai deh pon, anu chu atuh in, henu, hungin che tate, kapi jong athi tai, atile, anu chu ahung kingdot jengin, itia napi thi a, iti dan a kahet lou ham, ati tan ahi. Hichea chun achapa Shivu chun anu komin, henu, kapi koma kana kitepna ahin, nang nitin le phat tina kavetkol ding nahi, hungin inlangin che tate, ati tan ahi. Hichea chun numei chapang khat ahung lhai phei jin, henu, ahin tin, anu chu ahin kol tan ahi. Shivun jong amu phat in, anu khut chu lungna tah le lhase tah in alha in, a inlang chu ahin kijot in, hichea chun Shivu in alungin hitin ahin gel tan ahi. Kei hi ka insung mi umlou ahitai, eingailu thei, eilungset thei aum tapon, hiche jeh ahin kalungthim hi song bangin tahsa ingting, mi kakikichat sah ding, sum le pai muna thei thei kahol ding, kamu jou teng, sum le pai tamtah kahin kikholdoh jou tengle kanu hi kakilepui kit ding, nomtah a kachensah ding ahi, ati tan ahi. Hiti hin lampi a ahung phei phei le mi ni pa cha hi ahung kinna lhon in, hiche jeh chun hiche achapa chu ajon phei jin aga koi tan ahi. Shivun jong apa koma chun, tunia patna nachapa hi navoh ding jongle kei koma phalna beija navoh theilou ding ahi, atipeh tan ahi. Hiche phat chun apa chun, Hiche kachapa kavoh ding jong hi anu koma bon phalna kila louva ipi dinga nang koma phalna kalah ding ham, ati tan ahi. Hichea chun Shivu in, ken kakhut hi achunga kakoi a patna kaloi kagol banga kagel ahin, koi hile kaloi kagol hin tongkha jouse chu nomcha kalha lou ding ahi, ati tan ahi. Phat chomkhat jouvin mi khat ahung kit in, iti dana natohna dinga sum kilah tah a, tuni geija nachapa jong natonga nahin sol lou ham, atin. Shivu in akoipa, agolpa chu akhut in ahin tuh tan. Hiche jeh chun Shivu ahung lunghang pajin, akhut chu amanin aheh lhan, hichepa chu voh akitichan avon alesol tan ahi. Hiche nia pat chun Shivu jong hiti hin mi phalou ahung kisuh tan ahi. Phat chomkhat jou hin, nikhat hi amaho Hindu ho chonna ngaidol in mun khat a hin puja nomtah in ahin mang tauvin ahi. Hitia puja nomtah aman laitah u hin mi phalou gang themkhat chu ahung uvin, amaho chun, hiche lai mun hi keiho a ahin, nanghon puja nomtah in mang thei pouvin ati. Hiche laia pat na hin aganna thei bangin kichondoh un, ahin ti tan ahi. Hitia ahung kisao chui chui laitah uva chun Shivu chu ahung vahlut kit tan ahi. Shivun jong koiham hiche lai muna puja kiman jeh a lunghanga mi nodoh go, mi subuiya pang chu tin ahin hol tan ahi. Hichea chun mi phalou lah a lamkai alen penpa chun, hichepa khu ve vo, eiho mi phalou min eikichat sang uvin, ama khu mi phalou jo min akichat joh danin aume, atile Shivu chu ahung lunghang cheh in, nangho hi naneo lai jouva, nangari neo, nalhohbuh geiuva namse leuva kabeh ding nahiuve, ahin ti tan ahi. Hiche jou chun khat khat ahung kitil lunghang un, amaho chu nasatah in ahung kidel tauvin ahi. Hiche ni hin Shivun jong hiche mi phalou gang ho sese chu aneo lai jouva angari neh ho, alhohbuh geiuva namse leuvin ahin bengdoh tan ahi. Hiche jou chun puja a lamkai lenpen khatpa chun koi ham tin ahung hol tan, hinlah amu masang chun Shivu chu a in langin ana kiledoh kit tan ahi. Phat chu ahung chalchal in, nikhat hi Shivu neo laiya apa ana thatpa mi phalou lamkai lenpenpa chu minister pa komin ahung tan ahi. Minister pa koma chun, colony khat na khun hospital khat kasah nomin, hiche jeh chun nangma phalna kangaichai, ahung ti tan ahi. Hinlah minister pa chun, hiche colony khu mi genthei ho umna ahin, keiman koima pedoh thei ponge, atipeh tan. A insunga chun hiche mi phalou pa chu asujum del tan ahi. Mi phalou pa jong chu a insung uva patna chun ahung doh tan, gari sunga aneo laiya pat ana kivah pa gollhang khat pa koma chun, nangin nabol thei dan danin bol tan, atipeh tan ahi. Hichea chun gollhang pa jong chu ahung doh in, aloi ho chu aga kol tan ahi. Hichea hin mi aletna let thei, mi khat in anchang kg 5 5 cheh ana chajun ahi amaho hin. Hiche pasal li ho chu aga kouvin, hiche minister pa insung mite abonchakei chauvin athat tauvin, lekha chu ahin ladoh tauvin ahi. Hiche jou hin alamkai pa chun milen ho koma chun, nanghon tua hi anchang kg 5 5 mi khat in naneh chai u bou hin, mi khat in kg 10 10 naneh chai jou kahseuva akimuto kit lou diu ahitai, atipeh in ana kikhen tauvin ahi. Nikhat hi Shivu birthday chu ahung lhung tan ahi. Shivu jong athanom val behseh in, thanom tah in apohkeh thei neocha cha ho, bazar a hal jiu ho khu ahal pohkeh in lampi langa chun asep sep jeng tan ahi. Hiche laitah hin nungah li ahung kilhon un, nungah li ho lah a khat nu chu ahoi chom dehset in ahi. Ama min hi Anjali akitin ahi. Anjali chun Shivu koma chun, ipi dinga hiche ho chu nahal a, lampi langa nasese jeng ham, mi avale ho nasuhboi chule em, atile Shivu chun, are, pasal hile chun namai kha ding ahi, ken numei ho hi kaja a kaja nahi, koiman bon imacha seilouva nang numei jin ipi nasei ham, ahin tin, ole nei kikichan te nati ham, atin, aban chu aga hodoh in, avetsah in, pasal ho bon kikicha louva, numei nang pentah kakichat dinga nakigel ham, gangchel in hiche lai muna pat na hin potdoh lo jun, atipeh tan ahi. Hiche phat chun Anjali in aloi ho chu apujin police station langin ache tauvin ahi. Police ho ahin pujun inspector pa chun, hiche laiya Shivu koi ham, tin ahin hol tan ahi. Hinlah Shivu chu akijah mosah in, phat chomkhat jouvin Mister Shivu tileu chun kajah dih ahin, Shivu nati jeh uva chu kajah lou ahi, ipi thu ham Inspector, atia adoh le Inspector pa chun nungah nun ahehset chu aseitan ahi. Phat chomkhat jouvin numeinu pa chu ahung lhailut loi chelin achanu chu ahung phoh tan ahi. Hichea chun Shivu in nungah nupa koma chun, min natha nadiuva patna nakihuhdoh uva, tuni nikhon nachanu in kei police ho komin eihehseh e, atitan ahi. Nungah nupan jong Shivu koma chun, ahipoi, ahetkhel ahibouve, atin, Inspector pa komin jong ngaidam athumpeh tan ahi. Hiche jou hin ahung kikhen tauvin, hinlah Shivu vang chu alung alhai deh pon ahi. Hiche jeh chun agolpa hin kipujin, nungah nu te in langa chun ahung kit lhon tan ahi. Nungah nu koma chun, kakeng natoh a ngaidam nathum louva ahile, kangaidam lou ding nahi, atitan ahi. Hinlah agel gelin, phat chomkhat jouvin, hiche jong chu hahsa nasa ahile, lungset melin kakhut hi tu inlang ngaidam thumin, atin. Hiche jou chun nungah nu in akhut chu atuin ngaidam athum tan ahi. Shivu hi mi jousen miphalouva agel vangun, ama umna, a colony, amaho veng hi ama um jeh a huidoh ahi kit in ahi. Chuteng le orphan home, naochaga ho umna hi aman neh le chah apeh kitna, naochaga ho hi nomtah a um thei ahi kit uvin ahi. Shivu hi apathah chanu in a upa tahtah, ama sopi, ama penpi bangbangin ana gelin, ana ngailun, amaho chonna ngaidolin, kumseh le a upa teu akhut uva pat abupi jiu khu ahung bolpeh got jin, hinlah a upa chu ana nom ji pon ahi. Kum khat jong hi hiche anaonu hi ahungin a upa Shivu koma chun, he o, tuni hi eiho chonna ngaidol a, i upa te pat kibupi nikho chu ahin, kahung bupi nahi, atile Shivu chu ana lunghangin anaonu chu lungna tah le lhase tah in mitlhi long pumpumin akoma patnin ahin lesoldoh kit tan ahi. In ahung lhun ahin, anu in, ipi dinga na upa koma khu nache ji ham, aman bon sopi a nagel louva kumseh le nache jin, mitlhi long pumpumin in langin nahung kile ji e, atile aman, ahipoi henu, ka u khu khatvei le hung kile thotho ding, nomtah a ichen khom thotho diu ahi, atipeh in ahi. Ajipan jong ajinu koma chun, nang minu khat hija ipi dinga hitia chu lung nagel ham, nachapa khu nikhat le hung kile thotho ding ahi, nomtah a ichen khom diu ahi, hiche nikho chu nga jing anga je, tua lunggel bangbanga khu phat tina, nitina agel jing lou ding, chuteng le tua umchan khu nikho khat le ahin khel thotho ding ahi, hiche nikho chu inga jing diu ahi, atipeh tan ahi. Hitihin phat chu ahung che che in, Shivu le agolpa jong hi jan khat hi mun khat in ahung lhon tan ahi. Hiche ahung lhonna ahin, Anjali chun migenthei ho ana kithopi a sum le pai ana hop pet chu ahin mudoh lhon tan ahi. Shivun jong nungahnu houlim chu anga jin, athilbol umchan ho chu akisih lheh tan ahi. Hiche a pat hin Shivu in hiche nungahnu Anjali hi ahin lungset in, agu in ahin ngai lheh tan ahi. Hello loite ho, Shivu lungsetna chu ichan hung lhung ding ham ti chu isei nalai diu ahi. Ajing nikho in Shivu le agolpa jong mun khat a atou lhonna ahin, nungahnu melhoi tah Anjali chun lekha ahung hom tan ahi. Shivun jong ipi lekha ham tin ahin dong tan. Hiche phat chun nungahnu Anjali chun Shivu koma chun, college mai laitah a jujohna kihong khu kadei pouve, hiche jeh a chu hiche hi kiphinna dinga lekha mi kouna dia kahin hop u ahi, ati tan ahi. Hiche phat chun Shivu in nungahnu koma chun, ahile hiche muna chu kei nei ngaisah lou u ham tin ahin dongin adai toh ahin kop tan ahi. Ajingin Anjali le a student chankhompi ho chu lampi in atouvun kiphinna chu ahin nei tauvin ahi. Hitia akiphin laitah uva hin jujohna neipa chu ahung lhung kit tan, aman jong amaho chu akou phejin, khatpa chu ahin beh le numeinu in jong student ho chunga khut nalhah ham ahin ti tan ahi. Hinlah hichepa chun student ho hihen koi hijongle kavoh ding ahi, ahin tin numeinu jong chu voh ding ahin ti laitah ahin, Shivu chu ahung lut in, numei chunga khut nalhah ham, kei hin numei hi kaja a kaja ahi, nakingapchat le hungin, pasal le pasal eiho kidel u hite, atin, ahung kidel tauvin, hiche miphalou ho jong chu aboncha keichauvin, aneo lai uva angari neh ho, alhohbu geija ui leuvin ahin volgam tan ahi. Nikhat hi Shivu le miphalou lah a alamkai lenpenpa chapa chu mun khat in ahung kimuto lhon tan ahi. Hiche ni hin Shivu in hichepa koma chun, kei colony sunga hi nabol nom nom nabol thei ahi. Ahinlah aphatcha sum le pai neipeh angai je, atipeh tan ahi. Hiche ni hin amani jong loi le gol bangin ahung um lhonin ahung kikhut jop lhon tan ahi. Miphalou pa chapa jong hi inlang alhun phat na hin apa chutoh ahung kihou lhonin, apa hin khatveija lekha ilahdoh u chu Shivu pa hetpehna beija lekha um jongle imacha ibol thei dih lou diu ahi, atile achapa chun, tua achapa toh kikhut jop ta hi ipi khoh diham, ama sui bolsah ding ahi jenge, atipeh tan ahi. Nikhat hi Shivu jong nungahnu te in a chun agolpa hin kipujin ahung tan ahi. Aman jong nungahnu koma chun, ken nang hi kalungsetna hi midang bangin lungsetna thimthu lelthem le seithem kahipoi. Kaneo a patna nu le pa hillou, nu le pa toh umkhom lou kahin, lungset thimthu lel ji jong kahepoi, atin. Nungahnu nu le pa masanga chun achanu lhon koma chun Shivu in mingol bangin lungsetna thimthu chu ana lel pan ngal tan ahi. Alangkhat in miphalou lah a lamkai lenpenpa le aloiho chu Shivu pathah a koma sui la dingin ahung tauvin ahi. Hinlah hichea chun Shivu pa chun miphalou ho koma chun, hiche lekha a hin keiman amaho phalna beijin sui bol ponge, migenthei ho umna mun ahin, amaho hetna beija keiman imacha kabol thei lou ding ahi, atipeh in ahin lesol doh kit tan ahi. Hiche jou hin miphalou lah a alamkai lenpenpa chapa chun Shivu koma chun thil umchan dan ho chu ahin sei tan ahi. Hichea chun Shivu in apathah chu amu nom lou jeh in sui bolsah tei dingin Shivu chu ahung kipedoh tan ahi. Nikhat hi Shivu in mithi long khat hi lampi laitah chun ahin khah tan tan, aman jong miho koma chun, amaho hin hospital a sum tamtah abat u ahin, hiche sum bat chu asahdoh tokah seh uva, hiche thilong hi koiman apohdoh thei lou ding ahi, ati tan ahi. Naochaga ho kikoina orphan home a aumpi pau tehsepu chu Shivu komin ahungin, Boi, kachapa, ipi dinga hitia chu naum ham? Hiche chu bol hih in, atile, He pu, imacha nahepoi, ipi dinga nang nahung ham? Leiset chunga sum le pai thupi pen ahi, sum eipeh lou uva ahile, hiche thilong hi apohdoh lou diu ahi, atin. Hiche tehsepu jong chu lungna tah in Shivu koma pat na chun ana chedoh tan ahi. Hiche jou chun Shivu in, Koiham hiche sum chu pe dinga, tin ahin sam tan. Apa chun, Ken kapeh ding ahi, tin ahin sei tan ahi. Apan jong Shivu kom chu ahin naiphe jin, hiche phat chun Shivu in, Ahile ipi nakinepna ahilouleh nangma ipi a katahsan ding ham, atile Shivu pa chun, Ipi kabol ding ham, ati tan ahi. Shivu in jong, Hiche a hin sign bol in, atipeh tan. Hiche jou chun Shivu pa chun achapa chu atahsan jal in hiche lekha chun sui ana bol tan ahi. Migenthei ho chenna mun lekha a sui abol ana hi kit tan ahi. Hinlah hiche chu apan jong ana het lou ahi. Chomkhat jouvin police ho ahung uvin, Shivu chu ahung man tauvin, Shivun jong, Koiham police ho koma eihe a chu, atile, alah uva nupi khat hin, Kei kahi, ahin tin, Shivun jong agah vet le, apenna anu chu ana hi tan ahi. Hiche phat chun Shivu in jong lunlhi lungpum chun anu angailutna jal in, kamcheng khat cha jong keh louvin police ho nung chu ana jujin, police hon jong police station a chun abungbun akha jun havon ana vo tauvin ahi. Hinlah inlanga anu chu achanga um pet hin akigelgel in lunlhin ana lunglung tan ahi. Hiche chu ajipa in ahung tohkhah phat in Shivu nu chun ajipa komin hitin ana sei tan ahi. Ahipoi, mi dinga kagel a ahile kathilbol chu kabol kha lheh e. Ahinlah minu khat kahina jal le kalaigui a patna hung pengdoh, kataigui a patna hung pengdoh, asentui a patna kanoituija kana vah ahin, hitia genthei thoh dinga kaphal hi kagel ji teng kapu jou poi, atin, ajipa chu ana koujin ana kap tan ahi. Hiche phat chun ajipa in apohnat dan chu agelin, Ahipoi, ichapa lhon chu police station a patna ilahdoh thotho lhon ding ahi, atin, sum le pai ahin ngaito lhon tan ahi. Shivu pa chun sum le pai Shivu lhatdohna dingin ahol khomin, migenthei ho umna a tehsepu chu agapen Shivu lhatdoh dingin asol tan ahi. Phat chomkhat jouvin Shivu jong jail a pat in ahung doh kit tan. Jan khat hi ama Pathen, ama tahsan, a Hanuman umna a chun ana um tan ahi. Hiche jan a hin nungahnu jong agache in, Shivu koma chun nungahnu in hitin asei tan ahi. Nasam ho jong chu ve in, aiti a che kha lou toh akilou ve, koin nang nalungset ding ham, ganhing toh nakilou tai, mihem toh jong nakilou tapoi, hoilah lungset malah a, min joh nakichat ding ahitai, atipeh tan ahi. Hiche phat chun Shivu in, henge kei hi mi kichat thei kahi nge hih ding ham, kaneo a pat a nu lungsetna, pa lungsetna kichang kha louva, tol kalhang a lum a hung seilen kahin, kaneo a pat nu le pa ngailutna jong chang kha kahipoi, nu le pa ngailutna lungsetna chang kha hileng, tuni nikho a jong hi nang kipana thei, nang nopsahna thei thu tamtah kaseidoh ding ahitai, ahin ti chu Anjali lungsung chu kidang tah in photlot louvin ahung kikhel in, ganhing banga agel Shivu ngailutna lungsetna chu alungsung in mei bangin ahung kong tan ahi. Hiche jou hin ahung kikhen lhon tan, nungahnu jong a in lang ahung lhung kit tan ahi. Nungahnun jong anu le pa komin hitin ahin sei tan ahi. He pa, ama khu mihem lunggel gel ahi, lungset ngailutna pumi ahi, aneo a pat a ahil ding, aphoh ding umlou jeh a, hichan gei khu ahin phah ahin, keiman ahinkho khu kakikhelsah tei ding ahi, ati tan ahi. Hinlah apa chun, boi tua hi nungah chingthei nahitan, ipi hileh nangma gelgel chu bol jeng tan, atipeh kit tan ahi. Phat chomkhat jou hin Shivu pa chu police hon ahung man tauvin ahi. Ajeh chu khatvei achapa Shivu in soi ana kaisah chu hiche lai gam lekha a soi akaisah ana hi kha ahitan ahi. Hiche jeh chun aman jong imacha asei thei pon, khosung mi, vengsung mi ho jong chun hibanga tahsan tah a kinija ipi dinga neh guh, chah guh nabol a, guhthima sum le pai nakila a, keiho neijoh mang u ham, ana tiuvin, hiche apa chu mi jousen atahsan nauva pat in ana tahsan tapouvin, gucha danin ana gel tauvin ahi. Police hon apa amat u chu Shivu chu ana kipah lheh in ahi. Ajeh chu ama hi akimatna ahileh anu hi ama koma um thei ahi ti chu ama kigelna ahi kit in ahi. Hiti hin phat chu ahung che che in, Shivu nu jong chu ajipa ve dingin police station a chun ana che in ahi. Hiche a chun Shivu pa chun thil jouse akichai tai, ana tipeh tan ahi. Ama jail sunga aum pet na hin, mi phalou ho chun Shivu koma chun anaonu jong ahin pui dingin aseipeh kit tauvin ahi. Hiche jeh chun Shivu jong anaonu koma din ana che in, hiche ni hin nungahnu chun anaonu koma chun, na upa hi tahsan hih in, hitobanga mi phalou a kimangcha ahi bouve, nangin nagel banga ama lungthim khu kikhel louhel ding ahi, atipeh tan. Hinlah anaonu chun, ken ka u thu nang kamchenga pat in kajah nom poi, nikhat le ka u khu hung kile thotho ding ahi, ana tipeh in ahi. Hiche laitah a chun Shivu te ho jong chu ahung lhung un, Shivu jong ahung phei jin, nungahnu koma chun, kanaonu khu ipi naga seipeh ham? Hijongle ve in, namasanga pat a kahin puidoh ding, mi phalou ho koma kaga pehdoh ding ahi, atipeh in, anaonu kom lang chu ajon tan ahi. Hichea chun anaonu komin, boi kum seh le, eiho chonna ngaidol a, numei hon a upa teu khut a pat akhipeh nikho seh le nahung jin, tukum in vang kei nang komin kahung tai, ati. Phat chomkhat jouvin, nang nana kigot lou ding kahet jeh in, keiman kahin kicho je, hiche hi neikhipeh in, ati tan ahi. Hiche phat chun anaonu jong akipah lheh in, he o, hiche nikho hi keiman kana nga jing ahi, atin ahi. Hinlah a upan hoilai a apui ding akihet pon ahi. Chomkhat jouvin a upa chu pat akhipeh tan. Hichea chun a upan jong, nangin nabol ding kin kakhut a pat neikhipeh tan, nakin nakitoh chai tan, ahinlah keiman imacha thilpeh ding kahin kipoh poi. Hiche jeh chun hungin mun khat in napui inge, hiche chu nahinkho a nasuhmil lou ding ahitai, atipeh in, aman jong anaonu chu mi phalou ho komin ahin puidoh tan ahi. Ahung lhun lhun uva chun ama jong ache phei jin, mi phalou ho koma pat in sum chu ahin kilah tan ahi. Hiche chu amu phat in anaonu jong alung ana val behseh in, ngailutna lungsetna beihel a, a upan mi apehdoh got chu agel le alai ana val in, amitlhi ana lungdoh kit tan ahi. Aman agel banga a upan agel lou hinte tin akigel tan ahi. Hinlah phat chomkhat jouvin a upa chu ahung kile hejin, hiche kanaonu hi koiman atohkhah theilou ding ahi. Ajeh chu tuni chan geijin koima eilungset eingailu ana umpon, ahinlah ama kamasangin abohkhup in amitlhi ana lunge. Hiche amitlhi lung chun kakengphang ana sepkhan, hiche kakengphang asekhah a pat chun tuni chan geija kabolkhel ho kahin kigeldoh in kakisih tai, ahin tin, hiche ahin sei jou jou chun anaonu chu ahung kipah lheh tan ahi. Hinlah akoma ding miphalou khat pa chun anaonu chu ajep in, aluchang tah ajep peh le amasanga chun adehpang akitahkhah in khohelouvin aum tan ahi. Hiche jou chun Sivu in miphalou sese chu aneo lai jouva angari neh ho chu alhuhbuh uva namse leu le anu noi tui chem u akama lungdoh leuvin ahin von, anaonu chu ahin kipui tan, hospital in ahin koi tan ahi. Hiche jou hin Sivu in miphalou lamkai lenpenpa chapa chu amanin abungbun akhai tan ahi. Aman jong apa chu video call abolin, jail sunga umpa nalhadoh ding, chutengle migenthei ho umna mun gamlekha ho nalahpeh a, aleiset u nalahpeh ho chu nalepeh kit ding ahi tin asol tan ahi. Hiche phat chun ama jong achen, hiche ho jouse chu agabolpeh tan, hinlah Sivun vang miphalou pa chapa chu lhadoh louvin alu chu ajep peh in, ajep chip deh in athatdoh tan ahi. Nikhat hi anaonu ve dinga ahung le anu le apa ana um lhonin, hichea chun anu in Sivu koma chun, ipi dinga hiche lai muna hi nahung ham, keiman kachah a jong kagel lou nahitai, hiche lai muna patnin agana gangin potdoh in ati tan ahi. Ajipan jong Sivu koma chun, keiman kachapa bang banga kagel a, kathisan a peng banga kagel a, kangailut nahin, hinlah nangman nanaonu jong lungsetna beihel le ngailutna beihel in nanaonu miphalou ho khut in nana pedoh e, nangma sopi mong mong, nangma penpi mong mong hihen lang hile, hichan geiya chu naphal ding hinam, ana tipeh in ahi. Sivu vang chu ahinkho ana kikhel lheh tan, hinlah anu le apan ana hetphah peh kit pon ahi. Hiche jou chun Sivun jong anu le apa anaonu chu angailut lheh vangin lonlhi lungpum chun hospital chu ahin dalha tan ahi. Hospital ahin dalhah vang chun ahinkho akikhel tah jeh in, Sivu jong a Pathen koma chun ahungin, nangman kaneo a pat a neina kivoppi ahin, kapenna kanu um jongle, kalungnat nikho, kalhaset nikho, kakipah nikho, ima jouse in nang komin kana seijin, koima eithuhnatpi ding, eigelkhompi ding, eiseikhompi ding aumpoi, ana tin ana kap tan ahi. Hiche chu nungahnu in ahin ja tan, hiche a pat chun nungahnu jong ahung naiphe jin, ama koma chun, tunia pat a keiman kathuh hu a, kagel hu a, kapan hu ding nahi, atin, gollhangpa Sivu chutoh kilungset kingailu tah in akikolto lhon tan ahi. Hospital a anaonu in anu le apa kom chun a upa hinkho kikhel dan thu chu ana seipeh tan ahi. Alangkhat in miphalou lamkai lenpenpa chun achapa kitha thu chu apuna lheh in, hiche jeh chun Sivu chu tha tei ding ahin gel tan ahi. Ahinlah aman agelna a chun Sivu hi humpi tobang ahi jeh in ama sanga hat hol anga je ati tan ahi. Nungahnu le Sivu jong nomtah a um pet laitah hin khosung chu mei ahung kong pan tan, gari ahung kitol lut in, miphalou themkhat chu ahung kitol lut pan tauvin ahi. Hichea chun miphalou lamkai lenpenpa chun khosung miho koma chun, Sivu hoiya um ahitam, nalengpau chu, tin ahin sam tan ahi. Chomkhat jouvin Sivu jong ahung potdoh tan, miphalou lamkai lenpenpa chun Sivu koma chun, hiche migenthei ho jeh a kachapa natha ham, ahin tile, khosung miho chun Sivun hichan geija alungset angailutna chu ahin heuvin ahung kisih tauvin ahi. Hitichun miphalou ho chutoh Sivu chu ahung kidel un, miphalou ho sese chu ahin ban nuigep in, naosen ho kibolna bangin ahin bolin, sihmi kinuigep bangin ahin nuigep gam tan. Hinlah phat chomkhat jouvin miphalou langa alamkai lenpen pau atukuchal pa chun aloi dang ho chu ahin kol kit tan. Abul langa anchang kg 10 10 mi khat in aneh achai kahseuva ikimuto kit lou diu ahitai ati ho chu ahung hitauvin ahi. Amaho jong chu atahsau chu vet le tijat jat, kichat chat aum jengin ahi. Hiche phat chun amaho sese chutoh Shivu chu ahung kidel uva ahile, Shivu chun ahin lel tan ahi. Ajeh chu Shivu hin puri sabji seh seh ana ne a, mitlhi long pumpum a hinkho ana man jing jeh a, anu le pa ngaina, anaonu ngaina, adongmanu ngaina a hinkho ana man man le, atha chu ana ha lhahsam lheh dan ana hitan ahi. Phat chomkhat jouvin Shivu jong chu athi bangin tolin alum tan ahi. Hinlah hiche laitah a chun anu le pa chu ahung lhailut lhonin, anu chun Shivu koma chun, "Phatseh a henu hung kile kit tan, nana ti ji hilou ham? Ven tunin nanu keima kahung kile kit tai, nalupna a pat in thoudoh inlang, hiche jongsan ho hi sihmi kinoi gep bangin noi gep in," ati tan ahi. Hiche jou chun miphalou lamkai lenpen pa chun, "Nachapa hi achung langa che ahitan, ama koma dingin nang jong nasol tange," tin akengin ahin lho tan. Shivu in akeng chu ahin tuhpeh in, "Tunia hi nakhonung u hui lah a vai kithe kabahsah ding ahi," ahin ti tan ahi. Hichea chun ahung kithoudoh in, hiche miphalou ho anchang mi khat in kg 10 20 ho jong chu chapang kibolna bang le sihmi kibolna bangin ahin ban noi gep tan ahi. Amaho jouse chu ahin tha chai jouvin anu akipujin inlang chu ajon go tan ahi. Hinlah hichea chun ajipa chun ajinu koma chun, "Khatvei khongai tadih in, kei kathi tengle kachapa Shivu in bou eihung hal ding ahi," ahin ti tan ahi. Hiche phat chun Shivu jong lunghang tah in ahung kile hejin, apano chu, apathah pa dipkong chu atu in, "Kanu neina lahpeh, tuni chan geija kisumil louva kilunghang hang jeng nalaiya, nathi tengle nalunghal dinga nahin sei chun, kalunghanna jouse asumangin tunia patna kapa nahi ding ahitai," atin. Apa chu akolin ngaidam akithum tan ahi. "Hepa, phat chesa a kasuhkhel kabolkhel jouse lungset tah in neingaidam in," atin. Apa komin ngaidam akithum tan ahi. Hichea chun anu toh ahung kikolto uvin, hiti hin kingailu tah in ahung chengkhom un, lungkhat thakhat in ahung umkhom tauvin ahi. Hello loite ho, movie jong hichan hin akichai jin, explain jong akichai tai. Lungset in like, share, subscribe sumil poute. Aban ihin upload kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.